Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Nu geiht dat wedder los. Goot, dat ji vörbikiekt. Nu seggt noch mal ener, in Düütschland kannst du nix beleven. Mi is so langwielig. Von wegen, dat is nu vörbi. Tominnst för de nächsten 3 Maand. För dreimal 9 Euro, also för 27 Euro, kannst du di nu in de nächsten 3 Maand ganz Düütschland mit de Iesenbahn bekieken. Siet bummelig een Week löppt dat nu ok. Un dat, wat de mehrsten sik dacht hebbt, dat is ok indrapen. De Iesenbahn is rappelvull. De een un anner müss wedder utstiegen oder köönt överhaupt nich instiegen. Aver dorüm geiht dat jo ok överhaupt nich. Man müch dorbi ween. Wenn ik de Düütsche Bahn wöör, denn harr ik Güterwaggons to Partywaggons ümbaut, en poor Slaapwaggons un en poor Restaurantwaggons dorto un fertig is de Zug. Düütschland maakt Party över den Sommer 2022. Weltmeisterschaft is jo ok överhaupt nich, von dorher wöör dat goot passen. Villicht müss de Zug noch nich mal mehr föhren, dat kunn man sik villicht ok noch sporen. Den ganzen Rangierbahnhoff in Maschen vullgestellt un fertig is. Sponsored by Germany. Dat nächste Thema, ok sponsored by Germany, de Tankrabatt. 30 Cent op den Liter bi Benzin. Dat hett jo woll bloots an'n 1. Juni klappt. Ik glööv, bet to 25 Cent is dat stegenwies rünnergahn. Un nu is von de ganzen Herrlichkeit nix mehr to sehn. Wer in Herrgotts Namen hett in Berlin de Idee hatt, de Mineralölgesellschaften hier freie Hand to laten? Dor kannst du doch gliek den Buck to'n Gärtner maken. In't eerste Quartal von dat lopen Johr hebbt de Mineralölgesellschaften dat best Ergebnis von jümehr Geschicht schreven. Dat heit, se hebbt sik mit den Energieengpass dör Putins Överfall op de Ukraine de Taschen vullstoppt. Un nu sünd de Mineralölgesellschaften dorbi, sik över den Tankrabatt de Taschen noch mal vull to stoppen. De mehrsten Büxen hebbt jo ok twee Taschen. Dormit is dat tweete Quartal denn ok al mal lopen. Nu hett een Johr aver veer Quartals. Aver de mehrsten Büxen, de hebbt hinnen jo ok Taschen. Töövt man mal af. We shall overcome. Shell warrt överleven. Dat nächst Thema. De Inflation hett mittlerwiel 8% överdrapen. Allens warrt dürer. De Zinsen stiegt, aver bloots, wenn du Geld bruukst. Wenn du Geld hest, gifft dat jümmers noch kuum Zinsen. Wer nu Moot hett, de kann sien Geld in de Rüstung investieren. Dor is noch en beten wat to verdenen. De Rüstungsindustrie, de kriggt nu Opdrääg över insgesamt 100 Milliarden Euro. Dor hett sik de Bundesdag nu op verständigt. Finanziert över en Sondervermögen. Dor bün ik noch nich so ganz achterkamen. Geld, wat gor nich dor is, warrt as Vermögen betekent. Un wiel dat in'n lopenden Bundeshuushalt ansünsten nich opdükert, also bavento finanziert warrt, is dat en Sondervermögen. Mit düssen Ansatz bün ik letzte Week mal bi mien Sporkass ween un heff en Andrag stellt, mi wirtschaftlich över en Sondervermögen optorüsten. Also na mien Ansicht harr ik en temlichet schlüssiget Konzept. Aver na 10 Minuten müss ik de Verhandlung afbreken, wiel mien Gegenöver Schnappatmung kregen hett. Nu kaamt wi ok al wedder to Sport. Dat Thema is hüüt de grote HSV. Nee, pardon, Dat grote Thema is hüüt de HSV. Relegation gegen Berlin. Wie kann denn so wat passeren? Hinspeel in Berlin wunnen un in Trüchspeel in Hamborg keen Foot an den Ball kregen. De hebbt den Kopp nich free hatt. De Schalter, de stünn al total wedder op eerste Liga. Wat schall denn överhaupt noch passeren? Jümmers, wenn de HSV dacht hett, wat schall denn överhaupt noch passeren, is dat nu doch passeert. Dat is wedder scheef gahn. De eersten HSV-Fans, de harrn al en Bus reserveert un wullen na München. De wullen mi mitnehmen. 50 HSV-Fans un een FC Bayern München-Fan in enen Bus von Hamborg na München. Dat deit mi nu leed, aver dat mööt wi eerstmal noch mal wedder verschuven. Felix Magath is en Fuchs. Nu kaamt wi ok al wedder to Helmut. Helmut hett sik hüüt ok mit den HSV befaat. Helmut, wat is denn los? Moin. Hier is wedder Helmut. Football is ja normalerwies nich so mien Ding. Aver dat hett en beten wat mit mien ne'e Idee to doon. Mi is nämlich opfallen, wiel de HSV ja nu de Relegation verkackt hett, hebbt ganz vele HSV-Fans jümehr Fahn wedder op Halfmast. Dat is ja gor nich to översehn. Un dat is nu mien Idee. Halfmastverkoop an de HSV-Fans. De böverste Hälfscheed von den Mast, de steiht ja blots unnütz in de Gegend rüm. Un dat is nu mien Idee: olligen Halfmastverkoop an de HSV-Fans. Ik sett dor sogor noch een baven rop. Ja, ik övernehm sogor de Entsorgung von den olen Mast. Dor kann ik nämlich gliek twee Halfmaste von maken, denn bruuk ik mi üm dat Material schon mal kene Sorg maken. Ja, un de HSV-Fans kriegt en olligen Halfmast. Felix Magath, dat is en Fuchs. Aver ik bün ok eener. In Hamborg seggt man Tschüss. Na goot, Helmut, besten Dank, du hest dat ja wunnerbor afbunnen. Wi seggt nu ok Tschüss. Jo, laat jo dat goot gahn. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik bün Jürgen Müller.